man that used to be like family all my time. Cause then you might tell me wishing you was back in 85. But at the moment, we need to go on the live my far end. So I take a little trip on a detour line. And I take a deep breath, I need a dance, I'm in the one. The type of man who's had a bad sense is not to be bad. I know we see the retreat, so he said, this is me with my succession. Talking about a place in London. Ha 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 ha